Hello everyone, khe norok jotono no haino hai lamsogo ani YouTube family o. Hinkhe kha khaio norok jotono kaham kwrwng tongbaina hinwi, angbo kaham kwrwng no tongo. Khe tini norok bai haino hai malai laio kha. Hinkhe tabuk hinkhe norok nugwi mankha na chwng yang panthor kheto awara hailaijak. Tamni bagwi phailaikha hinkhe norok ani video nai tongdi, ang norokno sai thangnai tam khaina nai. Hinkhe chwng oro youths group rok mogodam tei mophol kaina hinwi nai ready khai tonglaio, jotono pal baksa khe kam rok khlai tonglaio. Khe yang hinkhe tabuk kumui bithi sarwi tongo, chwng o hano tabuk swkang oro kam khaina swkang swkang kumui obono bithi rok rwi tongo ta oro. Hinkhe omo painai chwng kam khailainai, chwng hano load rok khailainai. Hakhe yang tabuk jotono pal baksa khe kam khai tonglaio, dara song bai tei kumui song joto pal baksa khe tei joto youths rok miliwi nai jotono pal khe kam rok khlai tonglaio. Tini no first kam romlaimani din, hinkhe jotono pal baksa no khlai tonglaio. Hakhe ang khe aswk adino kam khlai maliya, kisa sori hamya lumjakni bagwi, haiphano je mansak logi rwi tongnai hinwi nai phaikha ang, je mansak khainai hinwi nai. O swngcharo pilainani. A few moments later. Haikhe chwng tabuk wngkha hinkhe mamui rok songwi tei hailaikha. Khe tini chwng kam khailaimani dino tamo chalainai hinwi songlaikha, norokno sai khwna rwano. Tini songlaikha chwng khechiri songlaikha tei tok bahan mosdeng songlaikha. Khe ang je songphuru logi thango, haiphano ang songphuru video khai maliya. Hinkhe songwi bo tongkha hinkhe ba video rok khainai na soro songnai wngkha. Hinkhe tabuk hinkhe to songwi tubui akui tabuk joto kam khainai rok pal baksa khe asugwi chalai tonglaio chwng. Jotono pal baksa khe asugwi nai kam bo baksa khe khailaikha, hinkhe tabuk chalai bo baksa kheno chai tonglaio. Hinkhe tabuk jotono chai tonglaio. Hinkhe tini to sal bo kahama, satung bo amswk tongya, tong phano kom. The next day. Hello guys, hinkhe norok jotono haino hai lamsogo ani channel o, hinkhe teisa norok bai malailaio kha, hinkhe tini haino hai norok bai malailaio kha, hinkhe tini to Sunday, hinkhe tabuk ang norok bai dibor-ni simi teisa malai tongo, hinkhe norok oro dego tamo box sajak norok to nugwi tongkha na, joyphol, hinkhe ang obono tini achar songnai, hinkhe ang tabuk obono kwthwng kwthwng bwla, hinkhe ang obono tabuk rugwi tongo, hinkhe rugwi pai tamo khe songnai norok bo nai tongdi, ang bai baksa choya sak hinkhe norok bo saimanai ang tini bahai khe songnai, hinkhe ang tabuk bono rugwi tongo ta, hinkhe rugbai tamo khainai nokno phunugwi tongnai, hinkhe norok nai tongdi ang bai baksa choya sak khe. Hakhe ang tabuk o joypholno rugwi akui paikha, hinkhe ang bono kari painai thanda bo khlai paikha. Hinkhe ang obono tabuk som bai swtwi rinai, ang obono kaham khe bono sapiknai, sapikmani pore ang bwtwi bwtwi khe songnai norok nai tongdi, ang bwksa choya sak hinkhe norok bo sai manai. Haikhe ang tabuk yango ani joypholno sapigwi nabaikha, hinkhe norok uansugwi tongkha na tamni bagwi ruk hwnwi puila o, hinkhe je joyphol kwthwngno hinkhe songna hinkhe rugwi mano o, hinkhe jodi no kumun hinkhe to kumunno tei rungna nangya, atwi kheno som swtwi rwi sapigwi nakha hinkhe chao. A few minutes later. Haikhe tabuk hwnkha hinkhe ani joyphol achar ready wngkha, hinkhe ang songwi paikha ani acharno. Hinkhe camera o to aswk kaham khe sijakya, haiphano kaham kheno munkha tei thokkha, hinkhe ang songwi paikha tabuk. 3 days later. Haikhe haino hai norok bai manlaio kha 3 din ni pore, hinkhe tini hinkhe norok nugwi mankha na mogodam bwchwlwi chomjak, hinkhe chwng obono hinkhe norok waisa nukha na, chwng mogodam bai mophol kainai hinwi nai ready khailaimani, hinkhe tini chwng obono kainai, hinkhe tabuk hinkhe chwng bachai songni nogo eko mogodam chomjak tabuk twlangnai, twlangwi chwng tini kailaionai pal baksa khe, hinkhe norok nai tongdi. Khe chwng tabuk thangwi tonglaio bachwi ang bai khe, khe ayang tei khoroksa bai bo ayang lama o naisingwi tongo chwngno, hwnkhe chwng tabuk thangwi tonglaio. Tini chwngno youths rokno tini women's group rok bo chubanai, hwnkhe borok bo phai tongo, hwnkhe chwng swkang thangwi tongo ta. Hwnkhe chwng tabuk thangwi tonglaio, hwnkhe norok bo nai tongdi ang bai baksa choya sak. Hwnkhe norok ani yago nahardi tamra kotorma, hwnkhe ang obo baino mogodam kainai tini, hwnkhe chwng tabuk thanglaigwna ta. Ayang tiyar wng tongbaio sini ayangni group rok. Kanwi tonglaio. Kuthum laijak dogano. Sabo! Ma, wal ha kale. Kore, tamo se kok sade. Omo song na hamai miski da. Gari bai na hamani. Bari ni bagwi. Gari si paya kula ha gari. Ha kadram khala sa kai jai lagi he. Kai bai khuda. Kai jai gira gari o. Eko gari. Gari se paya kho. Bur paya sa gari ro. Paya di di papa. A few minutes later. Phailai di kha po, borok dol dol khe. Ang kap kaya. Dol dol bwlasa. Ang saya da nukura sajun ang saya da. Tamo. Tam kam choli tongo oro? Oro load choli tongo, load. Load choli tongo. Nailagi nang load rok kisa chwng. Kam choli tongo. Norok naithok naithok khe khlai bwlasa. Khlai khlai. Naithok naithok. Oro mophol thasinai kaham khe no. Sinongni petenti. Omo kaki. Lengkha. Haji. Ni aswk laja. Jetha bahai. Tei da leng jetha. Oro bwthai ya thaino. Bubar na ai kubui masa salai no oro bubar bo tongo bwthai bo tongo salaio. Ai mo nam kai le ba se pura hayo opong la je kem kem muni laya. Kok salaya. Ehe. Nabo mo hai khaija yang kok yang kok kayo. Yang not bor kha su tonglayo. Alo laja bor yang ko. Khaji khaji. Yang joto obo mophol kaina bagwi, yang ni bo mophol kaina hinwi no khlai tonglaio, hwnkha hinkhe sikla rok amswk wnglaigra hinwi nai mane women's rok no tei chini je church ni borok rok no koi kha, hinkhe borok okra rok phainai kam chubai tongo tabuk. Yango morok bo khainai, ayang hwnkhe mogodam kai tonglaio. O jaga hwnkhe kok saliya moni bai se. Ayang pa yang phaisa o kotor khe. Hey. Betang kharsa. TV ya bwla bo. Ang se theba chana.